corta el contacto de tu coche. Echa el freno de mano. Tira de la palanca de apertura del capó y ábrelo. Abre el recipiente de líquido de frenos. Para realizar el cambio de las pastillas de tu coche, es necesario levantar la parte delantera de este y retirar las ruedas para tener un mejor acceso a las pastillas. Desatornilla las clavijas de las ruedas delanteras. Levanta la parte de delante de tu coche y colócala sobre las dos borriquetas. De todas formas, te recomendamos que veas el tutorial Levantar su vehículo con seguridad antes de realizar esta etapa. Después, ya puedes quitar las ruedas. No te olvides de meterlas debajo del coche. Orienta el disco hacia el exterior. Esto te facilitará la intervención. Inserta un destornillador plano en el extremo exterior del agujero alargado situado en la parte delantera de la pinza. Haz palanca con la ayuda del destornillador, tirando hacia ti para sacarlo. No dudes en introducir aún más el destornillador una vez que el espacio entre la pastilla y la zapata lo permita. Asegúrate de que has metido del todo el pistón antes de pasar a la siguiente operación. Con ayuda de una llave plana del 13, desatornilla la varilla roscada inferior. Puede que tengas que sujetar la varilla por detrás con los dedos o con una llave plana del 17. Levanta la pinza y retira las pastillas. Para hacerlo, deslízalas alejándolas del disco. Con ayuda de un cepillo metálico, limpia las cubiertas antirruido de la zapata de ambas partes del disco. Aplica grasa de cobre en el extremo de las nuevas pastillas e introdúcelas en la chapa deslizándolas. Ahora puedes volver a meter en su sitio la pinza y volver a montar la varilla roscada inferior. No te olvides de colocar la nueva varilla proporcionada, que está recubierta de fijador de roscas. Ahora puedes repetir la operación en el otro lado. Después, podrás volver a colocar las ruedas de tu coche y volver a ponerlo en el suelo. Antes de arrancar, aprieta el tapón del líquido de frenos. Cuidado, antes de volver a utilizar tu coche, arráncalo y pisa el pedal de freno para que se junten las pastillas del disco. Conduce de manera suave y sin frenazos bruscos los primeros 50 kilómetros para no cristalizar las pastillas nuevas. Operación terminada.